Эралин Бикбаев, Тохтама. Кайткан сакта кояш сыгышыннан, кайткан сакта кояш байыштан, кайткан сакта шатлыктардан йырлар, кайткан сакта өҙөлөп һағыштан. Офоҡ буйлап Урал тауы яна, моңһоу шәфәҡ, алсаҡ таң яна. Шәфәҡтәргә ҡарап моңһоуланам, тын таңдарға ҡарап тын ҡалам. Тупрағымда ниндәй сабыр тынлыҡ, һауаларда ниндәй тантана. Йым-йым килә тауҙар, әйтерһең дә халҡым ҡулы сиккән таҫтама. Һеңгән уға быуын-быуын буйы, күҙ нурҙары илдең моң, йыры, шуға ла бит леп-леп тибеп тора. Һәр семәр уның, һәр һыры. Улар шулай тере килеш сыҡҡан, күпме уттан, күпме ҡайғынан, аҡҡан ҡондор үҙ эҙҙәрен һауған, үҙ төҫтәрен ҡайғы ҡайыған. Бер биҙәге уның һутҡа тулып, бешкән еләк кеүек аллана. Береһе йондоҙ кеүек баҙлап яна, береһе кәрәк кеүек баулана. Теҙелеп киткән тауҙарыма ҡарап торам тағын тыуған еремдә. Нурға ҡойоноп, тағы йым-йым килә, ҡыҙҙар ҡулы сиккән таҫтамалдай балҡый Урал илем түрендә. Ҡундырмайса халҡым бөртөп туҙан, һаҡлай белгән уның паклығын, йортондағы изге таҫтымалын намыҫы менән йыуып һаҡлаған. Килгән ҡунаҡтарға һуҙған кеүек, тотҡан уны ниндәй юғары. Таҫтымалдың ҡайҙа төҫ ташлауы, сағыулана ғына ни бары. Уға һыйынып күпме таңдар атыр, ә ул һаман нурға ҡыйыныр. Ҡалһам ине уның йөҙкәйенә, кескәй биҙәк булып, уйылып. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.